Агазеҭ «Аԥсны», ишыжәдыруа еиԥш, 1919 шықәса рзы иҭыҵыз ауп. Хымԥада, уи агазеҭ «Аԥсны» абри аԥсуа ҳәынҭқарра иахьа иҳамоу, ахатәы ҳәынҭқарра аҿынӡа анеираҿы иалшаз даараӡа ирацәоуп. Иуҳәар ҟалоит, иара убри ашықәсан ахыҵнахит абри ҳара ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымрагьы, иара убри аҳәынҭқарра ашҟа амҩа убысҟан ҳақәлеит. Аԥхьагьы иқәлахьан, уи азоуп иара 19-тәи ашықәсазы агазеҭ ҭыҵыртә иҟазҵаз, хымԥада. Убригьы иунарбоит Дырмит Гәлиа хараӡа ихәыцуаз уаҩ дуӡӡак шиакәыз, ҩнуҵҟалагьы ихатәраз, аҵарадыррагьы иман, аха абри ԥсабарала ҩнуҵҟала аԥсадгьыл абзиабара ду иманы, иара абри абызшәа, ахатәы бызшәа иаҵанакуа, бзиаӡаны еилызкаауаз иакәын. Уи зегьы еилаҳкаауашәа ҳгәы иабоит, аха абас аус анадуулоуп ианудыруа, абызшәа иара шаҟа иаҵанакуаз шидыруаз. Избан акәзар, агазеҭ ари, ижәдыруеит, нас, аинформациа аларҵәараҿы иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Убри аҟнытә ԥсышәала аҭыҵра, насгьы шәахәаԥш, иара аҭыҵра ианалагаз 1919 шықәса рзы. Усҟан, ишдыру еиԥш, аԥсуаа рҽыршәахьан, аха Қырҭтәылагьы џьарагьы хьыԥшымрак ыҟан, ахатәы ҳәынҭқарразы ақәԥара нас иалагахьан, аха аамҭакала иаҵаханы иҟан. Убри аамҭазы ақырҭ меншевикцәа еиҳараӡак Аԥсны аҳра анрымаз аамҭақәа иреиуоуп иара ари, аха убрис ишыҟазгьы, иара илшеит. Уи даргьы хықәкык рымазар акәхарын, избанзар, рхатәы бызшәала дара ирҭахыз аҳәо иҟалоит ҳәа ргәы иаанагама, ишыҟалазаалакгьы, дара ақәшаҳаҭхаратәы иҟаиҵеит иаргьы. Аха Анцәа иџьшьаны Гәлиа ихықәкы дуун азыҳәаны, агазеҭ уи аамҭазы ақырҭқәа ирҭахыз ала иҟамлаӡеит. Аԥсуаа усҟан уи ада даҽак узырҳәаӡомызт агазеҭ, аха иара ахаҭа ԥсышәала аҭыҵра аԥсуаа рзы, рҳәынҭқарра ԥхьаҟазы иаҵанакуаз даараӡа, рхеиқәырхаразы иаҵанакуаз даараӡа ирацәан. Ишдыру еиԥш, ари икультуратә газеҭын, аԥсуа культура. Уа иҟам абри агазеҭ аномерқәа, Анцәа иџьшьаны, Уасил Шамон-иԥа Аҩӡба аномерқәа ԥшааны, еизганы, хаз шәҟәны иҭыҵны иахьыҟоу, аԥхьаҩ ибзиаӡаны иунарбо иҟалеит агазеҭ усҟан инанагӡоз афункциақәа зегьы. Акы, ааӡаратә функциа нанагӡон, иаразнак аҭыҵра ианалага нахысгьы. Аҩбатәи, акультура аларҵәаратә ааӡара, избан акәзар, усҟангьы иҳамамзи нас еиуеиԥшым ауашәшәырақәа, убырҭгьы рызегьы иаартны иҳәоуп убра. Иаҳҳәап, анхашәа-чашәаҿы, ауаҩи-ауаҩи реизыҟазаашьаҿы, хазы рубриканы иҟоуп убраҟагьы аԥсуара иазку, аԥсуара закәу ҳәа. Иҟоуп иара убас абызшәа, уи абызшәа иаҵанакуа ҳәа, имырхьаацәакәа. Иҟоуп арубрика аԥсуа фольклор, уи ирацәаӡаны аматериалқәа гәылаҵаны иҟоуп. Уи акәым, уаҟа иҟоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу ҳәа Аԥсны жәлар адунеи зегьы иаманадугьы ҟалеит убри агазеҭ аҿы, адунеи аҿы иҟоу ҳәа ахҭысқәа, убырҭгьы узырбо арубрикақәагьы ыҟоуп. Уа иҟам аламала рубрика ыҟаӡам. Ааӡаратә ҵакы, аҵарадырратә ҵакы, аизҳазыӷьаратә ҵакы, адемографиа апроблема инаркны Аԥсны ақыҭақәа рҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа, убырҭгьы иубо иҟоуп. Иҟам ҳәа акгьы ыҟаӡам убри аҟнытә, убри еиҳараӡак агазеҭ «Аԥсны» аҭыҵра, хымԥада, усҟантәи аамҭазы ииааира дуӡӡан ҳажәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥш ду аҿы. Усҟантәи аамҭеи уажәтәи еиҿаҳарԥшуазар, иахьатәи аамҭа азыҳәан иара агазеҭ «Аԥсны», уи атәы ҳамҳәозаргьы, егьырҭ агазеҭқәагьы рхархәара ахьынӡамоу шԥажәбои? Иахьа иара ианыԥшуа атематика ҳаԥсуа жәлар иабанӡарыхәо рхы-рҿы ашьаарԥшраҟны? Иахьагьы агазеҭ ҭыҵуеит, жәаҳәарада, иахьатәи аамҭа хазуп, аха афункциақәа рҽырԥсахӡом, жәаҳәарада. Афункциақәа иахьа иаҳагьы аамҭа усҟан еиԥш иуадаҩӡам ҳҳәар ҳиашаӡам. Иахьагьы аамҭа даараӡа иуадаҩуп. Ажәларқәа зегьы, аҳәынҭқаррақәа зегьы рзы иахьа ицо даҽа қәԥара дуӡӡак. Иара убри 19-тәи ашықәсақәа, иара ҳара ҳаамҭеи аиԥшызаарас ирымоу уҳәозар, абри ахы аиқәырхаразы, ахы аӡыргаразы, аҩнуҵҟала ахааӡаразы, аԥсуара аиқәырхаразы убарҭ афункциақәа рызегьы абри иахьагьы иҟоуп, еиҵымхаӡеит инанагӡо афункциақәа. Сара излазбо ала, жәаҳәарада, агазеҭ иахьа иаҳагьы афункциақәа ирыцлеит, уажәы аполитика функциагь нанагӡар акәха ҟалеит. Убри ала афункциақәа ирызҳаит. Хымԥада, усҟан аполитика аҵаӡамызт ҳазҳәаӡом, избанзар аԥсуа культура аҿиара амаҵ зуа иалазырҵәо акәны ианыҟала, уи ифункциагьы политикоуп, ааӡара политикам зҳәада. Аха иахьа иара аполитика ахаҭаҵәҟьагьы ҳа ҳҿы Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира ҳгеит, аԥшымра ҳауеит, аха ақәԥара нымхаӡеит, еиҳагьы иҵегь аамҭа, еиҳа иџьбароу азҵаарақәа ҳҿаԥхьа иҵегь иқәгылар ҟалоит. Избанзар, уаиааингьы ахеиқәырхара улымшар, уи еицәоу гәнаҳара ыҟаӡам. Убри аҟнытә, хымԥада, агазеҭ иара афункциақәа иаҳагьы ирыцымлозар еиҵаӡам. Аус бзианы ируеит, иҟарҵар ирҭахны ирбо рперспективақәа, рылзыршыша аҭагылазаашьақәа иҵегь ироур, иҵегь еиҳа, ишԥасҳәашәага, иҵегь еиӷьны иҭрыжьуа, еиҳаны иҭрыжьуа иалагар ҟалоит. Нас сара сгәы иаанагоит, хымԥада, иазхәыцны ирхынҳәтәуп аԥахьа иҟаз абри анапаҵаҩрақәа, ақыҭарақәа рҿы ироуа, ауаа ааԥхьо, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа, уи дара ирхараӡам, жәаҳәарада, аха ҳҳәынҭқарра аҩнуҵаҟа еиҿкаатәуп. Убри абас сгәы иаанагоит.